ni bumba to yi zaka sobe ya sitili lam pok tin ta wala tumbando zaka pok be pa sanda mi man wala sundo be pa sanda mi wodo wala puli be pa sanda mi man wala tayerando zakpoi yel bamba fangi li gida kabe la zaka sob sanding salmun sa tumbamba bawda zingin bin la solo minga nafsida asa wa ko so den yiya sa to le ban pela ko tumde la sa wa dik tumda masan lu tawde yim zaka sob yel masan tumda na yalsa tumda na yalsa me bale tumda to yana atoy wa ni sabab ni han toy tiyam kaar ma meng mi ko yam payende wala le bamba fa ya bum serti le lam poka bangi wala le wannan pa hat hakke ya wana atabo on sobla woto hakke nan to pa ya nasi ya zaka sob hakke hin zo para an tuhafidha ala malihi wa mumtalaqatihi somma metili lam poka akol rasid arjaka akol rasida arjaka wa mumtalaqatihi la nugsun so e bum faagiti en to yemen paligi moare la ya wala do ya wala sida lo ramba ba ya bungunde wa wakidim sadamba tolon gunda mewa tolon gunda wani wa pisi ahmehim minda lo izaka poka en wa ya mumtalaqa e para sira do ngumsi bade ya sida arjaka la lilla ko ولله أرجعك أنا أقول رامي يي أرجعك سانغ يي أرجعك يبغو كذلك سنيا ولا لورامبا هي زاك سبسول أنا أقول غادي فاجيلي تمو فاجيلي كين دا حكينا رواسن سو بارازبونكو ولي كيما تبوم سان نا زاك بوين هم من ولا هم بازم زاك سبتولون سوكدا الله أسوكدا زاك سوكدا بارا بداينا نسوم من كولو بومبو yenda sombe on ko lo bumba wali para ma sahin zaka po ma ya hanan ko lo sida sul majil la gun sida sul majil te da yebe da le ban minim da le ban man wala da le ban sami le wanda ya hakki ya hadis wazibu hadis abi umamata al-baqili ayati yau ma wannan nabiyama sallallahu alaihi wasallam hajjatul wada adari wannan watna hijimda wannan nabiyama sallallahu alaihi wasallam khutba wa ko umma gumnun wabe wannan nabiyama sallallahu alaihi wasallam la tunfiqu imra'atun shay'an fi bayti zawjiha illa bi iznihi te para panya kadan nafi bumba fay asid zak point te sampani sidam konso ele wulgame te sida solo magi para men fatar soli ntoin ki sida solo mpoa nyak bum ma sara te pasida mo consoli sampa wala bumni le masa son watombi zakka so patulun zakni kanga wala yak wakilanu ko karembiga piga ko karembiga ngal ko de tajega kun yakri bon ko zak so patulun zakka wala yil ban pasui la amma sadah ya bedel ntin pam wala muyolo yi sampa zakka so bon consoli para patar so ntin ma de apata so de nton yak sida asia ko to bala man sarara la hatti banga ba to gon woni baya wala hanki ne riba ta san minti zaka sappa konsoli ne ba dikriba man sara apa man sara ne riba ba ti riba nan pa bin san ila ko zaka sop sarle la yawla man wana la yawla dike man sara kan payende ili hadisa wannan nabi sallallahu alaihi wasallam mun goto qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam labi wannan nabi sallallahu alaihi wasallam wala ta'amu ya rasulullah bari bien me apato indi kaman sara wannan nabi ya mayele zaka afdalu amwalina tun arjir sahan taryil mun to yiri ya riba tun arjir sahan taryil mun to yiri tun tarval ya to yiri ya riba ya riba walil riba ihlam poka anan ko alame laman bunsu ni riba ni min zak so ba watni tiyam di ton se ko ko bunsu ko ti riba samani riba rasamne fo me sannan shi alqa fo zim hada lame ni zakka alqadr la zama al qadr to bodi tisa la brashi ala bala en ne badi takel to bodi kon tunun kubele wanda fangi lebun ya san mpasere ni le lampoka ta tum asil zakko wala sannan gi wala dunda zamana yam nan tonta wala zin sanda wasi meta wasanda menga ten to logo da me ya sa mo hin man wana hande kan na ga ko man lai so da su da ni menga mui to na ga ke na man wana an lai so da su ko to ni adia pa la hambe zaka bon ko moto ko
ya pagla han be zaka po nto moto model po kanga masana ya bwen ya sida arjiak la hamana la hansamada bale ri sanga ya bum hu kisu na be le po wala le bamba fa ala tam de la mpoka e amanu musu fo mi watan dan segala fo mi zaka no marawa fo mi ne ba sonlo azal sama pa nan zin di dare fo mi ta al kadan ni mi ndoa runda wa segala yo ko nugo ta zal pa zin di di azal pa nan zin na yin ti di ba sa wana mi man wana na wana kelme be da yisa ngo sokko mo yele ba ma fa gili ya pa han segala man wana ya pa han segala musi mo le mi ya wuto mi ya sa zakka sobo wa de la ko me le ben yiki nge zakka sobo soduma asan sobun wobun fa gili ya wala ania wadawa ya wada fuye de ma ba ma fa gili da ta ko ko ania wadawa ta da zinga ko me hinnan to mbinga te rab san wa ben tarata bo fo kin de kompany a futu me ya sa a hanna i aman wana a han ya in yelre ta da zin himman wana hunde gandi a hannan pa ye da badamba ta da zinga han bingide wana fa gili ya wani ya ko do ni sida nusun so leben ya wuto me ya sa halin to ta wala so a hanya kadan so do ko sai ga mute fo gun se la zakka so kan ta so don so do ko ma panel fan to indi green nan leben ya ko mun ta so ye la ba da yawo ne fo sida to ba zingin bi na ko zakka so kan watan ta tulshon fo yi sa nya ko mun to on de gala zakka so pa so mu wazi ndat ko mun so to nan ko de ta yi to pam so wa nya ko mun de gala a pa wawo ne fo zakka so a pa wawde ni po saka so kadhalika pu la ya wato yemi nga pu la ni na santalin yo da yi a son me to fo yelga mbaw zingin binga ta hwanta tulsum ne wakata ni fa yeli a mi be zingin ko nan ni